Nos kier informa y alabes anuncia na comunidad di Aruba cu nos ta teniendo un congreso pa parehanan. Esaki ta un congreso cu nos ta organisando pa prome bes na Aruba. E meta di e congreso aki ta pa stimula y ofrece tools, informacion, tips na parehanan y tambe na tur esnan cu no ta den un pareha, no ta den un relacion ainda, por bin y ricibi informacion con pa reconoce si mi ta den un relacion sano. Y si bo ta den un relacion, con bo por mantene of activa e candela di amor aki den bo relacion. E congreso aki lo tuma lugar 3 di september proximo. E lo tuma lugar na Renaissance Convention Center. E lo ta di 9 or mainta te 4 or di atardi y e lo ta completamente gratis. Nos ta invita e comunidad di Aruba pa participa. Solamente bo tin cu registra prome. Nos ta anuncia e number di telefon na 699-8900, por manda un WhatsApp of por yama na 528-200. Riba e dia aki lo tin tres orador cu lo ta na palabra y lo comparti diferente informacion valioso pa tur esnan cu kier sa mas kico of con pa reconoce si bo ta den un relacion sano. Y mi ta hopi contento cu nos a uni forsa pa e congreso aki. Hopi aña caba e idea aki ta riba mesa pasobra nos ta, ja, nos tin un preocupacion. Aruba, nos tin berdad hopi pareha cu por bay mihor cu otro. Nos cifranan di Departamento Social, Seccion Bida y Famia, den e top 3 ta di nos casonan, pa mi ta kere mas cu menos 20 aña caba e ta top 1 y top 2 di problemanan di pareha. Y a nos a uni forsa awor aki. Ami mes tambe ta un oradornan durante e congreso aki. Y mi pregunta na pueblo di Aruba: nos a yega para keto cu nos wela y nos welo a comunica cu otro? Y cu nos welo, cu nos wela a comunica cu nan yiunan? Y cu nos mayornan a comunica cu otro? Di con e pregunta aki hopi importante? Paso esaki, sin cu nos ta consciente, por bay mustra con a nos ta comunica cu nos pareha awor aki. E ta den nos, e por bay den nos DNA. Dus mi comienso di mi charla ta, nos ta bay orienta un tiki ariba esaki. Y e titulo di mi charla lo ta "E baile nobo di comunicacion". Nos bay analisa un rato con nos ta comunicando cu nos pareha. Nos ta comunicando, ta bayendo bon, of e baile aki nos continuamente ta trapa e pia di otro? Y kico ta pone cu nos ta trapa pia di otro henter rato? Pero kico tambe ta bayendo bon, por ta tin caminda e baile ta bayendo bon. Y nos ta sigui, y nos ta sigui, pa bisa, ok, con nos por mehora e baile aki, cu nos no ta trapa pia di otro hopi mas? Mi ta un personal coach, mi ta un relationship coach y mi ta un intimacy coach. Hopi hende ta bisa kico esey ta. Ami ta haya cu intimidad no tin educacion p'e. Nos ta lag'e muri, of no, nos ta mat'e eigenlijk. Cu e 9 to 5 jobs, cu stress. Pafo, nos ta lag'e muri, e intimidad algo hopi importante. Den un relacion, si bo no tin intimidad, no sa con pa tin intimidad cu bo mes, nunca bo por tin intimidad cu bo pareha. Dus esey tambe ta mi tema como orador dia 3 di september. Dus mi ta invita bosonan join ami cu Fifi. Anto nos tambe duna un tiki di chispa pa e dia ey. Esaki ta un mi pasionnan, mi pasion, ami no ta kere den divorcio. Ami ta kere tin solucion pa tur cos, pero nos tin cu siña, nos tin cu educa nos mes. Na Merca, 20% di divorcio, esaki ta un sondeo na Merca, na Aruba aki nan ta ciele, 20% di divorcio ta pasobra sexualmente no tin educacion. Falta di si, si ami mi aporte ta den 20% di Aruba, ei, mi ta contento. Esey ta mi trabou.